Mi madre me miró como si yo fuera un extraño que acababa de irrumpir en su cocina, no su hijo de 18 años. Eres una abominación, me espetó, y en ese instante, el cuchillo que sostenía para cortar cebollas tembló en su mano, como si dudara entre herirme a mí o a ella misma. Salí de esa casa en Barcelona con una mochila raída y el corazón hecho trizas, jurándome que nunca volvería, pero el destino, ese cabrón caprichoso, siempre tiene la última palabra. El olor a mar y a pan recién horneado de las calles del barrio gótico se mezclaba con el sudor de mi piel mientras corría, las lágrimas quemándome las mejillas. ¿Cómo llegamos a esto? Todo empezó con un beso robado, un secreto que explotó como una granada en la mesa del domingo familiar. Y ahora, 7 años después, aquí estoy de nuevo, frente a esa misma puerta, con el peso de lo que fui y lo que soy clavado en el pecho como una medalla oxidada. Barcelona siempre ha sido una ciudad de contrastes, un laberinto de sombras y luces donde el sol besa las azoteas modernistas mientras las alcantarillas susurran secretos sucios. Nací en el corazón del Raval, en un piso estrecho donde el eco de las sirenas de la policía se colaba por las ventanas entreabiertas como un recordatorio constante de que la vida aquí no perdona debilidades. Mi nombre es Santiago, y desde niño supe que era diferente, no por los juegos con mis primos, que me dejaban magullado y riendo en el patio, sino por la forma en que mi mirada se demoraba en los cuerpos de los chicos del colegio, en la curva de sus nucas cuando se inclinaban a atarse las zapatillas. Mi madre, Rosa, era el pilar de todo, viuda desde que yo tenía 5 años, cuando un camión borracho se llevó a mi padre en una curva de la Diagonal. Ella trabajaba doble turno en una fábrica de textiles cerca del puerto, regresando a casa con las manos enrojecidas por los químicos y los ojos hundidos por el cansancio. «Eres mi hombre ahora, Santi», me decía, revolviéndome el pelo mientras preparaba la fideuá los viernes. Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta, porque sabía que su amor era feroz, pero condicionado. Católica devota, vecina chismosa que repetía las homilías del cura del barrio sobre el pecado y la familia tradicional. Mi hermano mayor, Javier, se había largado a Madrid a los 20 para estudiar ingeniería, dejando un vacío que yo intentaba llenar con sonrisas falsas y platos lavados sin que me lo pidieran. Cristian entró en mi vida como un vendaval de verano, uno de esos que barren las ramblas y dejan el aire cargado de jazmín y promesas. Lo conocí en el instituto, en una clase de literatura donde el profesor nos obligaba a recitar poemas de Lorca. Él era el nuevo, llegado de Valencia con acento cantarín y ojos verdes que parecían robar la luz de las bombillas fluorescentes. García Lorca era gay, ¿sabéis?, soltó un día, con esa sonrisa ladeada que hacía que las chicas se sonrojaran y los chicos. Bueno, los chicos como yo, nos removieran en el asiento. Yo me reí, demasiado fuerte, para disimular el calor que subía por mi cuello. Nuestras charlas empezaron inocentes, fumando a escondidas detrás del gimnasio, hablando de fútbol y de cómo odiábamos las procesiones de Semana Santa que paralizaban el barrio. Pero pronto, las palabras se volvieron piel, un roce accidental en el autobús 59, su mano en mi rodilla bajo la mesa de un bar cutre en el Born. Santi, ¿tú crees en el amor o en las mentiras?, me preguntó una noche, mientras caminábamos por la playa de la Barceloneta, las olas lamiendo la arena como lenguas ansiosas. Yo lo besé entonces, torpe y desesperado, saboreando la sal de su boca y el miedo que nos unía como una cadena invisible. Vivir con ese secreto era como cargar una bomba de relojería en el bolsillo. En casa, mi madre notaba mis ausencias. «Estás raro, hijo, ¿es alguna chica?». Yo mentía, inventando nombres de chicas del colegio que ni existían, mientras Javier, en sus llamadas esporádicas, me sermoneaba sobre ser hombre de verdad. El barrio no ayudaba, los grafitis homófobos en las persianas de las tiendas, los insultos susurrados cuando dos chicos caminaban demasiado cerca. Una vez, en el mercado de la Boqueria, oí a un viejo gritando maricón a un par de turistas que se tomaban de la mano. Me quedé paralizado, el corazón latiendo como un tambor de carnaval, preguntándome si algún día sería yo el blanco. Cristian era mi refugio, pero también mi condena. Vivía con su tía en un piso alto de Gracia, un ático con vistas a la Sagrada Familia que parecía burlarse de nosotros con sus torres puntiagudas. Allí, entre sábanas revueltas y vinilos de flamenco sonando bajito, nos inventábamos un mundo donde el amor no era pecado. Algún día se lo diremos a todos, murmuraba él, trazando círculos en mi pecho con el dedo. Yo asentía, pero en el fondo sabía que en Barcelona, ciudad de orgullo y prejuicios, salir del armario era como saltar de la torre de Collserola sin paracaídas.
Los meses se arrastraron como una procesión fúnebre. Mi madre empezó a presionar: encuentra un trabajo, Santi, no puedes vivir de mí para siempre. Entré en un taller mecánico en el Poblenou, oliendo a gasolina y aceite, reparando motos de ejecutivos que nos miraban por encima del hombro. Allí, mis compañeros bromearon sobre el maricón del jefe, y yo reí con ellos, tragándome la bilis, porque el pan de cada día valía más que mi orgullo. Christian estudiaba diseño gráfico en la universidad, soñando con exposiciones en el MACBA, pero sus noches se acortaban por turnos en un bar de copas en el Gothic, donde los clientes ebrios le pellizcaban el culo y le decían: guapo, ¿tú también juegas para el otro equipo? Una tarde de octubre, el cielo sobre Barcelona se tiñó de un naranja sucio, como si la ciudad supiera lo que venía. Regresé temprano del taller, con las manos manchadas de grasa y el alma hecha un ovillo. Mi madre estaba en la cocina, removiendo un guiso de conejo que olía a infancia y a mentiras. Santi, siéntate, tenemos que hablar. Su voz era un filo envuelto en terciopelo. Sobre la mesa, mi teléfono, lo había olvidado esa mañana, y allí estaba el mensaje de Christian, abierto como una herida: te echo de menos, amor. ¿Vienes esta noche? Quiero perderme en ti. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el borboteo de la olla. Sus ojos, esos ojos que me habían arrullado en noches de fiebre, ahora me perforaban como clavos. ¿Esto es lo que eres? ¿Un degenerado? Las palabras cayeron como azotes, cada una dejando una marca invisible en mi piel. Intenté explicarme, balbuceando sobre amor, sobre no elegir lo que sientes, pero ella ya había sacado el rosario del cajón, murmurando oraciones como veneno. Sal de mi casa. No cría un hijo para esto. Eres una vergüenza para tu padre, para mí, para Dios. Salí tambaleándome, la puerta cerrándose a mis espaldas con un portazo que resonó en todo el bloque. Las calles del Raval me tragaron, indiferentes, mientras el sol se hundía en el mar como un testigo cobarde. Llamé a Christian, sollozando en un banco de la plaza de Les Glories, y él vino corriendo, envolviéndome en sus brazos como si pudiera recomponer los pedazos. Nos iremos juntos, prometió, pero yo sabía que era una ilusión. Él tenía raíces aquí, familia que lo aceptaba a medias, yo, solo el vacío. Aquella noche, empaqué lo poco que tenía en una mochila: fotos de mi padre, un jersey de Christian, el reloj que mi madre me regaló para la comunión. Dejé una nota en la mesa: lo siento, mamá. Te quiero, pero no puedo ser lo que no soy. Al amanecer, tomé el primer tren a Madrid, dejando Barcelona atrás como un sueño roto. 7 años. 7 putos años de reconstruirme en pedazos, de aprender a respirar sin el peso de su mirada. Y ahora, estoy de vuelta, no por perdón, sino por cerrar el círculo que ella abrió con su rechazo. Madrid fue un exilio disfrazado de oportunidad, una ciudad de avenidas anchas y prisas eternas donde nadie pregunta por tu pasado si finges tener uno. Me instalé en un piso compartido en Malasaña, rodeado de artistas fallidos y camareros con resaca, pagando el alquiler con turnos interminables en un bar de tapas que olía a fritanga y a humo rancio. Eres guapo, chico, ¿por qué tan serio?, me pinchaba el dueño, un madrileño con bigote de mosquetero, pero yo sonreía y servía cañas, guardando mis demonios para las noches solitarias. Christian y yo duramos lo que un espejismo en el desierto: 3 meses de llamadas ahogadas en ruido estático, promesas de visitas que nunca se materializaron. Barcelona me asfixia sin ti, pero mi familia, decía él, y yo entendía, porque el amor joven es egoísta pero frágil. Al final, un mensaje seco: necesito espacio, Santi. Lo siento. El dolor fue un puñetazo sordo, pero preferible al vacío de esperar. Me volqué en el trabajo, en las noches de ópera en el Real, gratis para empleados del bar cercano, y en las manifestaciones del orgullo, donde por primera vez grité soy gay, sin que me tiembla la voz. Pero el fantasma de mi madre acechaba en cada esquina. Soñaba con su rostro, endurecido por el rencor, murmurando abominación mientras yo corría por las Ramblas perseguido por sombras. Despertaba sudando, con el pecho oprimido como si un yugo invisible me aplastara. Llamé a Javier una vez, desde una cabina pública en la Gran Vía, con monedas temblando en la mano. Mamá está bien, pero no habla de ti. Dice que Dios la castigó por algo. Su voz era un puente quebradizo, y colgué antes de romperme del todo. Con el tiempo, Madrid me moldeó, empecé un curso de delineante en la Escuela de Artes,
dibujando planos de edificios que nunca verían la luz, pero que me daban estructura en el caos. Conocí a Pablo, un activista del PSOE con sonrisa de propagandista y manos que sabían curar heridas. El rechazo familiar es el más jodido, me dijo una noche en su ático de Chamberí, mientras fumábamos porros mirando las luces de la Cibeles. Duramos un año, un bálsamo temporal, caminatas por el Retiro, cenas en mesones castizos, sexo que era más consuelo que pasión. Pero cuando me pidió mudarme juntos, huí, el compromiso olía a jaula. Y yo aún no había soltado las cadenas de Barcelona. Los años se deslizaron como arena en un reloj defectuoso. A los 22, conseguí un puesto en una constructora pequeña, diseñando reformas para pisos de lavapiés. El dinero era escaso, pero suficiente para viajar, un fin de semana en Sevilla, donde el Guadalquivir reflejaba mis dudas, un verano en Valencia, pisando el terreno de Cristian sin atreverme a llamarlo. En una feria de abril, lo vi de lejos, más delgado, con barba incipiente y una novia colgada de su brazo, riendo ante un puesto de churros. Me escabullí entre la multitud, el corazón latiendo como un bombo, preguntándome si él también soñaba conmigo en las noches calurosas. Mi vida se convirtió en una rutina de supervivencia. Gimnasio al amanecer para esculpir un cuerpo que compensara la fragilidad del alma. Terapia gratuita en un centro LGTB donde la psicóloga, una lesbiana catalana con acento afilado, me obligaba a desenterrar el veneno. Tu madre te rechazó por miedo, no por odio puro, decía, pero yo replicaba, el miedo mata igual. Aprendí a navegar el mundo gay madrileño, saunas discretas en Chueca, apps que prometían conexión pero entregaban soledad. Tuve amantes fugaces, un bailarín andaluz que me dejó moretones dulces, un profesor de historia que citaba a Quevedo mientras me follaba, pero ninguno calaba hondo. El amor, para mí, era un lujo que no merecía. A los 24, el cáncer golpeó como un rayo en cielo despejado. No el mío, sino el de Javier, leucemia, diagnosticada en una revisión rutinaria. Voló de Madrid a Barcelona para el tratamiento en el Hospital Clínic, y en su llamada jadeante, me suplicó, ven, hermano. Mamá te necesita, aunque no lo admita. Dudé semanas, el teléfono ardiendo en mi bolsillo como una brasa. ¿Volver? ¿Enfrentar el rechazo fresco, como una herida reabierta? Pero la sangre tira, y el miedo a perderlo todo de nuevo me impulsó al ave. El tren devoró los paisajes catalanes. Viñedos dorados bajo un sol implacable que parecía burlarse de mi turbulencia interna. Barcelona me recibió con su bullicio familiar, el aroma a paella quemada en las paellas de la Barceloneta. Los turistas atascando las ramblas como venas hinchadas. Bajé en Sants con el estómago revuelto, y tomé un taxi al hospital, evitando las calles de mi infancia como si fueran minas. Javier yacía en una cama estéril, tubos serpenteando por sus brazos como raíces venenosas, pero su sonrisa era la misma, torcida, desafiante. Santi, joder, estás hecho un toro, bromeó, apretando mi mano con la fuerza de un moribundo. Hablamos de todo y de nada, del Real Madrid que nos unía en la niñez, de sus hijas que aún no conocía, de cómo el cáncer le había aclarado las ideas. Mamá está destrozada. Cree que es castigo por... Ya sabes. Asentí, el nudo en la garganta apretándose. No la vi ese día, me escabullí al hotel, un cuchitril en el Eixample donde el colchón apestaba a humedad y arrepentimientos. Los días se convirtieron en una danza macabra, visitas al hospital por la mañana, paseos solitarios por el Parc de la Ciutadella al atardecer, donde los patos nadaban indiferentes en el estanque. Intenté contactar a Cristian por Instagram, un perfil lleno de diseños vibrantes y fotos con su pareja actual, un tipo rubio con pinta de modelo, pero borré el mensaje a medio escribir. ¿Para qué remover cenizas? En cambio, me perdí en bares del Born, bebiendo sangría hasta que el mundo se volvía borroso, follando con extraños en callejones oscuros para ahogar el eco de la voz de mi madre. Una noche, después de una sesión de quimio particularmente brutal, Javier me confesó, le dije a mamá que vinieras. Que eras familia, gay o no. Su voz era un hilo, pero sus ojos brillaban con esa terquedad catalana. Ve a verla, Santi. No por ella, por ti. Me marché del hospital con las piernas de plomo, el taxi serpenteando por las calles empedradas del Raval hasta el piso de mi infancia. La puerta estaba entreabierta, como una invitación traicionera, y el olor a guiso de conejo me golpeó como un puñetazo. Entré sin llamar, el umbral crujiendo bajo mis botas como huesos viejos.
Mi madre estaba de espaldas, encorvada sobre la encimera, removiendo una olla con movimientos mecánicos, como si el mundo entero se hubiera reducido a ese gesto repetitivo. El piso no había cambiado, las cortinas amarillentas filtrando la luz del atardecer, el crucifijo de madera colgando torcido sobre la mesa, fotos mías de niño en la pared, el Santiago inocente, antes de que el pecado, según ella, me corrompiera. Mamá, dije, la voz saliendo ronca, como si hubiera tragado arena del desierto. Se giró despacio, el cucharón cayendo al suelo con un clan metálico que resonó en mis oídos como un disparo. Su rostro, surcado por arrugas nuevas, el pelo gris escapando del moño apretado, ojos rojos no solo por la cebolla sino por noches en vela. Por un segundo, vi el destello de reconocimiento, de amor enterrado, pero se endureció como cemento fresco. ¿Santiago? Mi nombre en sus labios fue una acusación, no una bienvenida. Se limpió las manos en el delantal, manchado de salsa como su alma de culpas no dichas. Javier me dijo que vendrías. Por él, supongo. El aire se espesó, cargado de palabras no pronunciadas, de 7 años de silencio que pesaban más que el mobiliario raído del salón. Nos sentamos a la mesa, la misma donde todo explotó, y el guiso humeaba entre nosotros como una barrera invisible. Hablamos de Javier primero, sus análisis, el pronóstico incierto, como las niñas preguntaban por el tío del fútbol. Ella evitaba mis ojos, clavando la mirada en el plato, pero yo veía el temblor en sus manos, el modo en que sus labios se fruncían como si mordiera un limón amargo. Es fuerte, como su padre, murmuró, y por un instante, el fantasma de papá se sentó con nosotros, su risa ausente llenando el vacío. Pero el elefante en la habitación, o mejor, el maricón en la habitación, no tardó en irrumpir. Has cambiado, dijo ella al fin, alzando la vista. Más alto, más. Hombre. La palabra colgaba, cargada de ironía involuntaria. Intenté bromear, la vida en Madrid te endurece, mamá, pero mi voz se quebró, traicionándome. Ella suspiró, un sonido hondo como el mar en tormenta. No vine a juzgarte, Santi. Solo reza por tu hermano. Esa noche, me quedé en mi antigua habitación, el colchón hundido recordándome noches de masturbación culpable pensando en chicos del barrio. El insomnio me devoró, miré el techo agrietado, trazando constelaciones imaginarias, reviviendo el portazo de hace 7 años. ¿Por qué volví? Por Javier, sí, pero también por esa parte de mí que aún anhelaba su aprobación, como un niño perdido en el laberinto de Miró. Los días siguientes fueron una tregua frágil. La acompañaba al hospital en el metro abarrotado, su mano rozando la mía accidentalmente en los pasamanos, y cada roce era una descarga eléctrica de recuerdos. En el Clinic, Javier nos unía, reíamos de anécdotas tontas, como cuando él y yo robamos manzanas del mercado y mamá nos azotó con la zapatilla. Pero fuera, en los pasillos estériles, el silencio volvía, espeso como la niebla del Besós. Una tarde, mientras esperábamos los resultados, ella se quebró. Santi, ¿por qué? ¿Por qué Dios nos castiga así? Lágrimas surcaban su rostro, dejando surcos en el polvo del cansancio. Intenté consolarla, rodeándola con un brazo torpe, pero ella se apartó como si mi toque quemara. No es castigo, mamá. Es vida. Yo soy gay, y eso no me hace menos tu hijo. Las palabras salieron afiladas, necesarias, y por primera vez en años, sentí el alivio de soltarlas. Regresamos al piso en silencio, el atardecer tiñendo las fachadas del Raval de un rojo sangriento. Cenamos calladas, el tic-tac del reloj de pared marcando el pulso de nuestra desconexión. Pero algo había cambiado, en sus ojos, un atisbo de duda, como grietas en una represa a punto de romperse. Me marché al hotel con el corazón latiendo errático, preguntándome si el perdón era posible o solo una ilusión piadosa. Barcelona empezó a reclamarme, no con gentileza, sino con garras. Paseé por el barrio gótico, donde Cristian y yo nos besamos por primera vez bajo un arco medieval, y el recuerdo me dobló como un golpe en el plexo. Lo busqué en redes, ahora era un diseñador freelance, casado con ese rubio, posts de viajes a Ibiza y cenas románticas que dolían como sales en una herida. Le escribí un mensaje impulsivo, estoy en la ciudad. ¿Café? La respuesta llegó al amanecer, Santi, qué sorpresa. Estoy casado ahora. Lo siento. El rechazo,
otra vez. Me hundí en una resaca de vermut en un bar de la calle Scudellers, donde un camarero con tatuajes de rosas me consoló con un polvo rápido en el baño. Desperté con náuseas y claridad. Volver no era para reconquistar el pasado, sino para enterrarlo. Pero Javier empeoraba, los médicos hablaban de trasplante, de compatibilidades genéticas. Necesitamos tu sangre, hermano, dijo él, pálido como un lienzo de Picasso. Me pincharon en una sala fría, el tubo rojo serpenteando como venas expuestas, y mientras la aguja perforaba mi piel, pensé en cómo la sangre une y divide a la vez. Mi madre me esperaba en el pasillo, el rosario entre los dedos como un talismán fallido. Gracias, murmuró, y fue lo más cerca que estuvo de una disculpa. Caminamos juntas por el puerto, el mar lamiendo los muelles como un amante impaciente, y por primera vez, hablamos de verdad. Tenía miedo, Santi. Miedo de perderte al mundo, de que te hicieran daño. Sus palabras eran un bálsamo tardío, pero picaban igual. Me hiciste daño tú, mamá. Al echarme, al llamarme abominación. Lágrimas compartidas, saladas como el Mediterráneo. Y un abrazo torpe que olía a perfume barato y a años perdidos. Pero la VIH no se resuelve en un abrazo. Javier entró en remisión parcial, un respiro que nos permitió fingir normalidad. Domingos de paella en la Barceloneta, donde el sol quemaba la piel y las olas arrastraban conchas rotas. Invité a mi madre a un desfile del orgullo, no el gran evento, sino uno pequeño en Gracia, y ella accedió, reticente, con el vestido de misa y el bolso apretado contra el pecho. La multitud arcoíris la abrumó, besos públicos, banderas flameando como velas en tormenta. Esto es libertad, mamá, le dije, y ella asintió, los labios fruncidos, pero los ojos curiosos. Sin embargo, el barrio no olvida. Un vecino, el viejo panadero que siempre me guiñó el ojo de niño, me vio con un tipo en un café y soltó un «Vaya, el hijo de Rosa se ha vuelto loco», a voz en grito. Mi madre lo oyó, y esa noche, el piso se llenó de tensión. No puedes vivir así, Santi. La gente habla. El viejo rechazo asomaba, sibilino, y yo sentí la rabia subir como bilis. La gente siempre habla, mamá. Pero yo vivo. ¿Tú vives? La grieta se ensanchó esa noche, un terremoto silencioso que sacudió los cimientos de nuestra tregua. Mi madre se encerró en su habitación, el rosario cliqueando como cadenas, y yo salí a la calle, el rabal palpitando con su pulso nocturno, farolas titilantes, prostitutas en las esquinas negociando sueños rotos, el eco de flamenco escapando de un tablao cercano. Caminé sin rumbo, las botas chapoteando en charcos de lluvia reciente, hasta que mis pies me llevaron al piso de Cristian en Gracia, la Sagrada Familia erguida como un dedo acusador en el horizonte. No sé qué esperaba, redención, cierre, un polvo nostálgico. Toqué el timbre con el dedo tembloroso, y fue su marido quien abrió, el rubio de las fotos, con una camiseta ajustada que delineaba músculos de gimnasio y una sonrisa educada que no llegaba a los ojos. Debe ser el amigo de Chris. ¿Pasa? El ático era un nido de modernidad, paredes blancas salpicadas de diseños abstractos. Una cocina americana donde olía a café recién molido y a vida resuelta. Christian salió de la ducha, toalla al hombro, el pelo húmedo cayéndole en la frente como en mis recuerdos. ¿Santi? Su voz era un eco suave, cargado de sorpresa y algo más, culpa, quizás. Nos abrazamos, torpes, su cuerpo familiar pero ajeno, marcado por años de rutinas que no me incluían. Hablamos en el balcón, fumando cigarrillos electrónicos que sabían a frutas artificiales, mientras la ciudad se extendía abajo como un tapiz de luces parpadeantes. Me alegro de verte bien, dijo él, y yo quise creerle, pero el anillo en su dedo brillaba como una barrera. Le conté todo, el cáncer de Javier, el regreso, las charlas a medias con mi madre. Él escuchaba, asintiendo, pero sus ojos se desviaban al salón donde su marido preparaba cena, riendo con un podcast de comedia. ¿Y tú? ¿Feliz?, pregunté, la amargura tiñendo mis palabras. Se encogió de hombros, es estable. Amor de adultos, ya sabes. Tú eres. Fuego. El cumplido dolió, porque sonaba a epitafio. Nos besamos entonces, impulsivos, contra la barandilla, su boca sabiendo a menta y a traición. Pero se apartó, jadeante, no puedo, Santi. Lo siento. Me marché con el ego magullado,
el taxi serpenteando por avenidas vacías hasta el hotel, donde me derrumbé en la cama como un castillo de naipes. ¿Por qué el amor siempre duele como una quemadura? Al día siguiente, el hospital fue un bálsamo, Javier mejoraba, color en las mejillas, planes de alta. Celebramos con helados de la nena, mi madre riendo por primera vez en meses, un sonido frágil como cristal fino. Pero la euforia era ilusoria, de vuelta en el piso, el viejo panadero dobló la apuesta, contándole a todo el barrio mi visita a Gracia, torciéndola en chismes venenosos. Los murmullos llegaron como olas, vecinas que cruzaban la calle al verme, el cura en misa lanzando miradas de soslayo durante el Padre Nuestro. Mi madre lo notó, endureciéndose de nuevo, no salgas tanto, Santi. La gente es mala. Quise gritarle que la maldad no estaba en la calle, sino en el miedo que nos paralizaba a ambos. En cambio, exploté en una cena, soy gay, mamá. No una plaga. ¿Cuándo lo aceptarás? Ella dejó caer el tenedor, el metal tintineando contra el plato como un veredicto. Acepto a Dios, no tus caprichos. ¿Y Javier? ¿Qué dirá cuando salga? El silencio que siguió fue un abismo. Me levanté, la silla raspando el suelo como uñas en pizarrón, y salí dando un portazo que resonó en el bloque entero. Caminé por el puerto hasta el amanecer, el mar negro lamiendo los muelles, las gaviotas chillando como almas en pena. Llamé a Pablo desde Madrid, su voz somnolienta un ancla, vuelve, Santi. Barcelona te come vivo. Pero no podía, Javier me necesitaba, y yo, en el fondo, a ella. Los días se volvieron un tira y afloja emocional, visitas al hospital por la mañana, donde Javier me contaba chistes malos para disimular su debilidad, tardes de compras en el mercado. Mi madre empujando el carrito con rigidez, evitando temas prohibidos. Una vez, en el puesto de frutas, un vendedor, un gitano con ojos pícaros, me guiñó, bonito par de hijos tienes, señora. Ella se sonrojó, murmurando solo uno, y yo sentí el pinchazo de la exclusión como una espina clavada hondo. Intenté reconectar con viejos amigos, un café con un excompañero del instituto en el Federal, donde el café era fuerte y las anécdotas, agridulces. Cristian se casó, ¿eh? Lástima, erais el dúo dinámico. Reí, pero por dentro sangraba. El barrio me asfixiaba, grafitis nuevos en las persianas, maricón fuera rayado en rojo cerca de mi portal. Un recordatorio de que el progreso de Barcelona era superficial, una capa de glitter sobre prejuicios enquistados. El punto de quiebre llegó en una noche de tormenta, el levante azotando las persianas como furia divina. Javier tuvo una recaída, fiebre alta y delirios, y en el hospital, mientras esperábamos en la sala de urgencias, luces fluorescentes zumbando como avispas, mi madre se derrumbó por completo. Es mi culpa, Santi. Por rechazar a Dios, por ti. Sus sollozos eran guturales, primitivos, y yo la abracé, esta vez sin que se apartara, su cuerpo frágil temblando contra el mío. No, mamá. El cáncer no es castigo. Tu rechazo sí lo fue. Hablamos entonces, horas robadas al tiempo, en ese pasillo estéril que olía a desinfectante y desesperación. Le conté Madrid, las noches solitarias, los amantes que venían y se iban, la terapia donde aprendí a odiar menos. Pensé que te había perdido para siempre, admitió ella, las manos entrelazadas como en oración. Y yo a ti, respondí, pero el perdón era un hilo fino, no una cuerda gruesa. Javier se estabilizó al alba, el sol filtrándose por las persianas como una bendición reticente. Salimos del hospital enlazados, un trío improbable, madre, hijo gay, hermano enfermo. Pero el mundo exterior no perdonaba. El panadero, con su lengua viperina, había envenenado el pozo, tu hijo es un escándalo, Rosa. El cura dice que atrae demonios. Ella lo enfrentó por primera vez, en la panadería atestada, mi hijo es mi sangre. Habla mal de él, y te arrepentirás. Ese acto pequeño fue una victoria pírrica, pero me hinchó el pecho de orgullo. Sin embargo, la densa opresión del secreto reventado me ahogaba. Decidí quedarme unas semanas más, ayudando con Javier, pero el costo era alto, noches de insomnio donde el techo se cerraba, sueños donde mi madre me echaba de nuevo, esta vez con un cuchillo en la mano. La calma post-tormenta duró lo que un espejismo en el desierto catalán, frágil, evaporándose bajo el sol implacable de julio.
Javier salió del hospital con un bastón y una sonrisa desafiante, instalándose en el piso para recuperarse en familia, como dijo mi madre, aunque todos sabíamos que era su forma de mantenernos cerca, bajo vigilancia. El Raval se convirtió en nuestro microcosmos, mañanas de café en la plaza de Pedro, donde los jubilados jugaban al dominó y lanzaban miradas sesgadas, tardes de fisioterapia en el centro cívico, donde Javier sudaba maldiciones y yo lo animaba con chistes de fútbol. Mi madre cocinaba con renovado vigor, platos que olían a nostalgia, escudella los lunes, butifarra con monjetes los jueves, cada bocado un intento de recomponer el lazo roto. Hablábamos más, aunque en círculos cautelosos, del tiempo, de las vecinas chismosas, de cómo Barcelona había cambiado con los turistas y las bicis eléctricas invadiendo las aceras. Pero el elefante, mi sexualidad, merodeaba, rozando los bordes de las conversaciones como una sombra alargada. Una noche, después de una cena donde Javier nos obligó a ver un partido del Barça en la tele diminuta, mi madre me acorraló en la cocina mientras lavábamos platos. El agua corría caliente, vapor empañando el cristal de la ventana, y su voz salió baja, casi un susurro: Santi, ¿estás con alguien? En Madrid, digo. La pregunta me pilló desprevenido, el estropajo resbalando de mi mano. ¿Por qué lo preguntas? Ella se mordió el labio, un gesto de niña asustada en su rostro envejecido. Porque eres mi hijo. Quiero saber si eres feliz. Dudé, el corazón acelerándose como un motor averiado. ¿Feliz? A ratos. He tenido parejas, mamá. Hombres que me quisieron, o lo intentaron. Las palabras cayeron pesadas, y vi el parpadeo en sus ojos, no rechazo pleno, sino confusión, como si luchara contra un dogma grabado a fuego. ¿Hombres? ¿Como en la tele? ¿Eso funciona? Reí, amargo, funciona como cualquier amor, mamá. Duele igual, alegra igual. Ella asintió, secando un plato con movimientos precisos, pero el silencio que siguió fue un océano de dudas no resueltas. Javier, recuperándose, se convirtió en mi aliado inesperado. Desde la cama, con el portátil en las rodillas, me mostró perfiles de Grindr. Mira este, parece un modelo. Prueba. Su humor negro era un bálsamo, recordándome que la familia no era solo sangre, sino elección. Salí con un tipo una noche, un barman del Carmen con acento andaluz y manos expertas, pero regresé al amanecer con el vacío intacto. El sexo era escape, no cura, el amor, un lujo que Barcelona me negaba con sus prejuicios disfrazados de cosmopolitismo. El clímax se gestó en una misa dominical, obligada por mi madre para agradecer el milagro de Javier. La iglesia del barrio, con sus bancos de madera pulida por culos devotos y el olor a incienso rancio, estaba abarrotada. El cura, un hombrecillo con sotana raída y voz de trueno, predicó sobre Sodoma. El pecado de la carne lleva a la ruina, hermanos. Rechazad lo impuro para salvar vuestras almas. Sus ojos barrieron la congregación, deteniéndose en mí como un láser, y sentí el calor subir por mi cuello, el peso de 2 docenas de miradas clavadas en mi nuca. Salí a mitad del sermón, el corazón martilleando, el aire fresco de la calle un alivio momentáneo. Mi madre me siguió, el misal apretado contra el pecho como un escudo. Santi, espera. ¿Qué te pasa? La rabia estalló entonces, cruda y visceral. ¿Qué me pasa? Ese viejo hipócrita predica odio desde el púlpito. ¿Y tú lo aplaudes? ¿Después de todo? Ella palideció, el rostro surcado por el sol de mediodía. Es la iglesia, hijo. ¿La fe? La fe que me echó de casa, grité, las palabras saliendo como balas, atrayendo miradas de transeúntes. Me llamaste abominación por besar a un chico, mamá. Y ahora defiendes a quien dice que soy impuro. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, y ella extendió una mano, temblorosa. No lo sabía. No entendía. Tenía miedo de ti, de perderte al infierno. Su confesión fue un cuchillo, no de dolor, sino de verdad. El miedo, ese monstruo insidioso, había devorado su amor. Nos sentamos en un banco de la plaza, el sol quemando la piel, los niños jugando con pelotas desinfladas a lo lejos. Hablé entonces, desahogando el pus acumulado, las noches de Madrid solo, los rechazos que me tallaron como un escultor cruel, el modo en que su carta, una sola, años después, pidiendo perdón a medias, me había roto de nuevo.
Te fuiste porque te obligué, admitió ella, la voz quebrada. Pensé que era por tu bien, para que cambiaras. No se cambia lo que eres, mamá. ¿Se acepta? El abrazo que siguió fue feroz, cuerpos chocando como olas en acantilado. Sollozos compartidos que ahuyentaron a los curiosos. Javier nos encontró así, exhausto pero sonriente, por fin, coño. Ahora sí somos familia. Esa noche, cenamos con vino de Priorat, brindando por segundas oportunidades, aunque el sabor era agridulce, teñido de lo que no se podía borrar. Pero el clímax no termina en lágrimas, trae réplicas. El cura visitó el piso al día siguiente, con su Biblia en mano y un sermón preparado. Rosa, tu hijo anda en caminos torcidos. Arrepiéntete. Mi madre, enderezándose como una reina destronada, lo cortó. Padre, mi hijo es gay. Y es el mejor hombre que conozco. Si Dios lo rechaza, que se busque otra devota. El sacerdote se marchó tartamudeando, y el barrio bulló con el escándalo, pero por primera vez, no me importó. Christian me escribió entonces, atraído por el rumor, oí lo de tu madre. Orgulloso de ti. Nos vimos en un café neutral, el Born zumbando con turistas, y hablamos como adultos, de su matrimonio estable pero plano, de mi vida nómada, de cómo el primer amor es un incendio que deja cenizas fértiles. No hubo beso, solo un apretón de manos que sellaba paz. El verano en Barcelona se deshizo en un otoño prematuro. Hojas ocres cayendo de los plátanos como confesiones tardías. Javier se fortaleció lo suficiente para volver a Madrid con sus niñas, prometiendo visitas y llamadas semanales. Su bastón un recordatorio de la fragilidad que nos había reunido. Cuida de mamá, pero no te dejes pisar, me dijo en el aeropuerto del Prat, abrazándome con fuerza de superviviente. El adiós fue un nudo en la garganta, pero liberador, el puente que nunca se rompió. Mi madre y yo navegamos los días restantes en una intimidad nueva, tentativa. Paseábamos por el Park Güell, donde las mosaicos de Gaudí brillaban bajo el sol oblicuo, y ella me contaba historias de su juventud, bailes en el Apolo, un novio fugaz que la dejó por una valenciana. El amor siempre duele, Santi, pero vale la pena, decía, y yo asentía, viendo en ella no a la villana de mi exilio, sino a una mujer acorralada por dogmas y miedos. El barrio, ese chismoso empedrado, empezó a ceder, la panadera me regaló un bollo extra con un guiño. Para el valiente, vecinas que antes cruzaban la calle ahora preguntaban por Javier con genuina preocupación. No era aceptación total, Barcelona es progresista en postureo, pero conservadora en las tripas, pero era un comienzo, como grietas en el asfalto por donde brota la hierba rebelde. Decidí quedarme un mes más, extendiendo mi visa emocional. Trabajé freelance en una agencia de diseño cerca del MACBA, dibujando campañas para ONGs LGTB que me llenaban el alma más que el bolsillo. Conocí a Marc, un fotógrafo catalán con dreads y una cámara siempre al hombro, en una expo de arte queer en el CCCB. Nuestras charlas empezaron con debates sobre Maple Torpe, el arte debe herir para sanar, y evolucionaron a cenas en su piso de Poblenou, donde el mar susurraba promesas desde la ventana. Marc era diferente, no un incendio como Christian, sino un fuego controlado, paciente. Me fotografió una mañana, desnudo contra las sábanas revueltas, la luz del alba delineando mis cicatrices invisibles. Eres hermoso en tu rotura, murmuró, y por primera vez, creí que era verdad. Mi madre lo conoció en una comida improvisada, paella en la playa, arena pegándose a los pies, y ella lo escrutó como a un ladrón, pero terminó riendo con sus anécdotas de viajes a Marruecos. Es buen chico, me dijo después, y esas palabras fueron un bálsamo mayor que cualquier terapia. Pero la sanación trae facturas. Mi madre empezó a asistir a un grupo de apoyo en la parroquia, no el cura viejo, sino uno nuevo, jesuita progresista que hablaba de amor inclusivo. Regresaba con los ojos hinchados, confesando, me cuesta, Santi. La culpa me come viva. Yo la escuchaba, sin juzgar, recordando que el perdón es un proceso, no un interruptor. Una noche, me mostró fotos antiguas, yo de bebé en sus brazos, Javier gateando a mi lado, mi padre sonriendo con bigote de mosquetero. Te fallé, sollozó, y yo la abracé, todos fallamos. Pero volvemos. El pago mayor llegó con una carta de la fábrica, despido por recortes, su pensión mermada. El piso, con goteras y calefacción caprichosa, se volvió una carga. Propuse venderlo, mudarnos a un apartamento más pequeño en el Eixample, pero ella se resistió.
Este es nuestro hogar. Discutimos, voces alzadas en la cocina como en los viejos tiempos, pero terminamos riendo, absurdas, con un café frío en las manos. Al final del mes, empaqué de nuevo, pero esta vez no huía. El AVE a Madrid me llevó con promesas, visitas mensuales, videollamadas con Javier, un viaje a Roma con mi madre para ver al Papa y cuestionarlo todo. En la estación, ella me abrazó fuerte, el olor a lavanda de su perfume grabándose en mi piel. Vuelve pronto, hijo. Y trae a ese Marc. Sonreí, lágrimas picando, lo haré. Barcelona se alejó en la ventanilla, sus torres modernistas despidiéndose como viejos amigos. 7 años después de mi huida, regresé no como el chico roto, sino como el hombre forjado en el fuego del rechazo. Mi madre, sorprendida al principio, aprendió que el amor no se mide en dogmas, sino en la voluntad de quedarse cuando duele. Ahora, en Madrid, con Marc durmiendo a mi lado y el teléfono vibrando con un mensaje de ella: te quiero, Santi. Sé tú, me pregunto, ¿es esto felicidad, o solo una pausa en la tormenta? El destino, ese cabrón, no responde, pero yo sigo caminando, con el corazón abierto como una plaza soleada, esperando lo que venga. ¿Y si el verdadero drama no es el rechazo, sino la valentía de volver? En las calles de esta vida, esa es la pregunta que me persigue, un eco suave como el mar de Barcelona en calma.